Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna dengan agenda nota pengantar rancangan peraturan daerah tentang pertanggungjawaban pelaksanaan anggaran pendapatan wan belanja daerah tahun anggaran 2019. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin menyatakan sangat mengapresiasi kinerja pemerintah Kota Banjarmasin karena sudah maksimal menurunkan silpa. 3 miliar lebih atau DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna dengan agenda nota pengantar rancangan peraturan daerah tentang pertanggungjawaban pelaksanaan anggaran pendapatan wan belanja daerah tahun anggaran 2019. Rapat paripurna ini dihadiri unsur pimpinan wan anggota DPRD Banjarmasin jua Wali Kota Banjarmasin bersama Kepala SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin tengah hari Rabu 1 Juli 2020. Tahun kelima laporan keuangan Pemko Banjarmasin tahun 2019 bagi Wali Kota Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Hermansah menyatakan realisasi pendapatan daerah nang ditetapkan dalam perubahan APBD tahun 2019 sebesar lebih dari 1,774 triliun rupiah atau terealisasi sebesar 1,655 triliun rupiah atau 93%. Dari jumlah realisasi pembiayaan atas penerimaan pembiayaan dan pengeluaran pembiayaan menghasilkan neto pembiayaan sebesar lebih dari 362 miliar rupiah. Kemudian jumlah defisit ditambah dengan jumlah net pembiayaan menghasilkan sisa lebih penghitungan anggaran murni tahun anggaran 2019 lebih dari 269 miliar rupiah. Menurut Ibnu Sina, dengan segala kekurangan wan kelebihannya dari hasil pemeriksaan laporan keuangan tahun 2019 oleh BPK RI Perwakilan Kalsel, Pemko Banjarmasin berhasil tujuh kali mendapatkan opini predikat wajar tanpa pengecualian. Yang disajikan dalam laporan perubahan saldo anggaran lebih Kota Banjarmasin tahun 2019 terdiri dari satu, kas di bendahara umum sebesar 259,9 miliar lebih yang terdapat pada beberapa rekening bank, antara lain pada Bank Kalsel sebesar 259,7 miliar lebih, pada Bank Kalsel Syariah sebesar 29 ribu, kemudian pada Bank Mandiri sebesar 138.645.289 rupiah. Kemudian yang kedua, bunga deposito tahun 2019 pada rekening dana cadangan sebesar 3,052 miliar. Kemudian yang ketiga, saldo kas rekening dana JKN pada 26 puskesmas sebesar 3,9 miliar lebih. Ibnu Sina pun meminta pihak Dewan segera membahas raperda tentang pertanggungjawaban pelaksanaan APBD tahun 2019 tersebut sehingga mendapat persetujuan dari DPRD Banjarmasin sebagai bahan evaluasi Gubernur Kalimantan Selatan untuk ditetapkan menjadi peraturan daerah. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya wayah ditakuni Prima TV menyatakan seberataan fraksi menyetujui nota pengantar rancangan peraturan daerah tentang pertanggungjawaban pelaksanaan anggaran pendapatan wan belanja daerah tahun anggaran 2019 ini wan akan secepatnya untuk melakukan pembahasan. Yang mana alhamdulillah, sesuai dengan pandangan-pandangan fraksi itu disetujui adanya raperda tersebut dan sesegeranya akan dibahas untuk ke tahap selanjutnya menjadi Perda Kota Banjarmasin tentang RKPJ 2019. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin menyatakan sangat mengapresiasi kinerja Pemko Banjarmasin karena sudah maksimal menurunkan silpa. Artinya alhamdulillah tadi yang sudah disampaikan Ketua bahwa seluruh fraksi sudah menyetujui dan dilanjutkan ke tahap selanjutnya untuk dibahas. Nah, jadi kami juga, khususnya pimpinan dan anggota DPRD sangat mengapresiasi kinerja daripada pemerintah Kota Banjarmasin yang mana saat ini sudah bisa lebih maksimal dalam hal, artinya dalam penganggaran, bisa menurunkan silpa. Namun tetap kembali kami menekankan bahwa dalam hal pengerjaan ini tetap harus, apa, efisiensi, akuntabilitas dan juga transparan.